Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na yog, nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij na. Hnub no lub Pi no na yog, lub Pi no nws muaj ib qho tias support no na yog. Thiab tsis tag li ntawd hnub no kuv mus ua teb lawm na yog, kuv mus cog pob kws lawm ces muaj coob coob tus kwv tij noog kuv na, sau ntawv tuaj noog kuv tiam sis kuv tsis khoom los teb nej li na yog. Es thov nej ho txhob xav li cas thiab na. Txhob xav li cas thiab txhob tu siab rau kuv na yog. Ntau ntau tus teb thiab ntau ntau tus noog txog ntawm qhov support no na yog. Ces kuv yuav los teb nej na, kuv yuav los muab saib rau peb thiab kuv yuav muab coj los zis rau peb saib ua ke na yog. Coj los txhais rau peb saib ua ke seb yog muaj qhov no es yog muaj dab tsi na yog. Qhov no na yog, qhov no na. Ua ntej tshaj plaws no ces yog tias leej twg los txog rau hauv no, yog tias leej twg lub qhov no dawb lawm ces nias kom ntsuab li no na, thiab koj cov xuv nyiaj saum no nws dhia li no ces tau lawm na yog. Thiab yog tias leej twg yog phooj ywg los tshiab no ces ho muaj lub siab dawb paug no ces ho thov pab txhawb nqa kuv thiab na yog. Pab nias subscribe thiab nias lub tswb rau kuv na, kuv tso zaj tshiab nej thiaj li ho pom na yog. Ho yog tias kuv qhia tsis tau ntsav qhov twg los leej twg paub lawm los thov ho txhob cem thiab txhob xav li cas na. Kuv tsuas qhia li kuv paub thiab kuv pom xwb na yog, yog tias leej twg paub ces ho tham rau peb sawv daws tau paub ntsis na. Tam sim no kuv yuav coj peb mus rau hauv lub support no na yog. Hauv lub support no nws yog uas ib lub rooj sib tham lossis hais tias nws yog ib lub tsev tuav txoj cai no na yog. Nws yog ib chav tuav txoj cai nyob rau hauv no ces yus mus rau no na yog. Muaj dab tsi ces koj xav ib yam li ib tug neeg phem lossis nws dag koj nyiaj noj lossis tias koj xav mus noog nws dab tsi hauv no ces yeej tau tag nrho na yog. Koj mus noog nws nyob rau hauv no na. Qhov no ces nej mus ua los tsis txhaum cai dab tsi na yog. Nej txhob ua tej yam hais tias nws tsis raug cai thiab, yog tias nej mus saib xwb ces tsis ua cas na. Muaj qee tus tij laug ua ntawv tuaj nug kuv tias cov no puas tag ua dab tsi no, kuv tias tsis tag ua na yog. Tiam sis qhov no kuj zoo rau ib qho hais tias cov uas nej mus kuaj tsis tau nej tus Gmail na yog, nej kuaj tsis tau nej tus Gmail thiab nej kuaj tsis tau nej tus xov tooj na yog, ces nej yuav tau mus noog nyob rau hauv no mus thov tuam txhab pab nej na yog. Nws muaj ib co neeg ua hauj lwm rau tuam txhab na. Ob peb hnub ua ntej ces kuv hais lus ceev ceev na yog, kuv hais lus ceev ceev yog ob peb tus phooj ywg tias kom kuv txhob hais lus ceev ceev, lawv mloog tsis tau thiab yog, ces zaum no kuv mam mam hais xwb na, es nej ho ua siab ntev saib na yog. Nej mus rau kab dub dub ntawd na, kuv nias rov qab me ntsis tso yog. Kuv muab nias ceev zog lawm na. Nej nias kab no na yog. Mus rau qhov no na yog. Koj cia kuv muab zis los rau peb saib na, kuv muab tshais rau peb mloog saib yog dab tsi na yog. Nhấp vào một danh mục bên dưới để gửi email cho chúng tôi, chúng tôi có thể giúp gì cho bạn. Nej nias rau kab hauv qab thiab nej sau nej tus Gmail mus rau lawv, saib lawv, saib nej muaj dab tsi thiab lawv pab tau nej li cas. Ntawm no yog, ntawm no wallet browser ces yog koj lub hnab nyiaj na yog, peb mus rau hauv lub hnab nyiaj no na. Kuv ua kab no rau, kuv muab kab no tshais rau peb saib na yog. Để truy cập ví Pi của bạn, vui lòng làm theo hướng dẫn. Vui lòng sử dụng biểu mẫu này dưới đây để báo cáo lỗi. Để biết thông tin về ví Pi và trình duyệt Pi, Vui lòng đọc trang wiki cộng đồng của chúng tôi về ví và trình duyệt tại đây. Qhov no ces lawv hais tias saib nej lub ví na yom, nej lub hnab nyiaj nws uas muaj luv dab tsi na yom, ho nws raug yam dab tsi es nej ho nkag tsis tau mus rau hauv no na yom, lossis cov phooj ywg nws tải lub, nws download lub ví lub hnab nyiaj los na yom, es nws pheej pom ntsuab ntsuab nws tsis pom daj na yom. Qhov ko ces nej mus, yog nej xav paub kom meej no ces nej mus xaus rau hauv no na yom, nej mus nkwm rau lawv es kom nej xa ntawv hauv no rau lawv, lawv thiaj teb nej thiaj li tseem ceeb na yom, thiaj yog qhov tseeb na. Ho nej noog peb xwb ces peb kuj tsis tshua paub zoo na yom, vim tias peb tsis yog cov tuav lub tuam tshab no na. Qhov no pi username na yom, pi username ces yog nej lub npe na, xaus nej lub npe uas nyob rau hauv nej lub pi na yom, tên người dùng pi ne. Xaus nej lub npe tiag tiag na yom, nej xaus nej lub npe ho zoo li cas ces nej xaus lub npe ntawd. Ho ntawm no kab no na yom, kab no ces yog nej lub xov tooj na yom. Nej lub xov tooj yog dùng máy Android los yog iOS na yom. Android ces yog xws li tias Samsung ne, Samsung, Oppo, Oppo tej hauv na yom. Ho iOS ces yog iPhone rov qab xov na yom. Phone name, model, kiểu điện thoại. Kiểu điện thoại này. Qhov no ces kab no na yom, kab no ces yog nej lub npe, kab no ces yog nej xeb nej lub máy yog lub twg ces nej xaus kab no rau ua li hov na. Nej lub máy yog Samsung no ces nej nias qhov no rau na yom. Ho qhov phone name, model no ces yog nej lub xov tooj yog xov tooj dab tsi yom, yog Samsung ces nej xaus Samsung rau hauv no, ho yog tias Oppo ces nej xaus Oppo hauv no na yom. Kab ntawm no thiab, kab ntawm no phần mềm cụ thể, ví dụ Android 8.1 hoặc iOS 13.1. Qhov no na yom. Qhov no na, kab no na yom, kab no ces nej xav paub qhov no ces nej xav paub nej lub xov tooj yog Android 8 chấm pes tsawg li hov no yom, iOS 13 chấm pes tsawg hov na, ces nej mus rau qhov no na yom. Nej mus rau hauv cài đặt na, nej mus rau hauv nej lub máy, nej lub xov tooj nej mus hauv cài đặt, nej mus thông tin no yom. Thông tin điện thoại ne, nej mus rau hauv no na. Thông tin phần mềm no na yom, nej mus hauv thông tin phần mềm. Yog qhov no xwb na yom. Yog qhov no na, Android 11 na yom. Lub no ces yog Android 11 na. Yog hais tias nej lub xov tooj na yom, nej lub xov tooj yog Android no ces 11 no ces nej sau Android 11 hauv no na yom. Yog tias nej iPhone 13.1 no ces nej sau 13.1 rau qhov hauv no na yom. Android 13, iOS 13.1 rau hauv no na. Ho peb mus twj kab me me no na yom. Có thể nhận nhưng không thể gửi, kiểm tra. Qhov no na yom. Kab saum toj no ces lawv hais tias kuv lees tau, kuv lees txais, kuv txais tau nyiaj pi xwb, kuv xa tsis tau nyiaj pi, cov teb pi mus rau lawv na yom. Cov teb pi no ces kuv twb ua ob peb npaj video qhia rau nej ua ntej lawm na yom, cov lawv pub peb xyaum xa xi xwb na yom, tsis yog cov pi tiag na. Ua cas kuv ho txais tau xwb kuv ho xa tsis tau no ces nej nias qhov no na yom, nej nias qhov no na, nej nias qhov no ntsuab kiag li no ces nej xaus rau qhov no na yom, qhov no na. Mô tả vấn đề no na yom. Qhov no ces lawv hais tias kom nej xaus saib yog vim li cas nws ho zoo li ntawd, ua li cas nws ho zoo li ntawd no na yom. Qhov hauv qab no na, gửi email xác nhận tới. Qhov no ces nej xaus nej tus Gmail mus rau lawv na yom. Nej xaus nej tus Gmail tas li no ces nej nias lub send ntawm no na yom. Nej nias lub send no ces nws xa mus rau lawv lawm na, lawv mam li teb nej na yom. Tiam sis nej ua ntawv Meskas na yom, nej txhob xaus lwm yam ntawd, xws li tias ntawv Hmoob, ntawv Nyab Laj, ntawv ub ntawv no na yom, ces lawv yuav muaj qee zaum ces ntawv Nyab Laj ces lawv yuav teb na yom, ho ntawv Hmoob ces ntshai lawv yuav tsis teb li na. Vim tias lawv tsis paub ne yom, tsis muaj peb Hmoob nrog lawv ua hauj lwm nyob rau hauv ne yom. Ntawm lub hnab nyiaj no tag lawm ces peb mus rau qhov uas mật khẩu no na yom. Kuv yeej paub hais tias muaj ib txhia phooj ywg mas nws ua tsis tau tus mật khẩu no na yom, nws tsis nco qab tus mật khẩu no na, nws tsis khaws tus mật khẩu no na yom. Ces nej muab tus mật khẩu poob no na, ces qhov no kuj ib yam nkaus na. Qhov saum toj no ces yog nej lub npe na yom. Ho ntawm no ces nej xav meej tsis tau Facebook lossis tias number xov tooj, Facebook, email yom. Nej xav meej tsis tau cov no, nej mus kuaj tsis tau cov no na, peb tias kuaj na yom. Saib peb twb kab ntawv no na. Để biết hướng dẫn hoặc mẹo gỡ rối, vui lòng đọc trang wiki của chúng tôi về cách. Yog tias nej xav paub ntau tshaj ntxiv ces nej nias qhov no mus twj na yom. Phương thức xác minh. Qhov no ces yog li pas tas kuv hais xwb na yom. Qhov no ces yog nej tus mật khẩu tsis sub na, nej tus lej nhớ mật khẩu. Qhov no ces yog tus xov tooj yom, số điện thoại nếu được liên kết với tài khoản. Xaus nej tus xov tooj li hov na, phone number, phone number ces kuj yog ib yam li pas tas peb nyuam qhuav xauj xauj ntawd. Kiag qhov no los mus rau hauv na yom, kiag qhov no los mus rau hauv ces kuj yog ib yam li pas tas peb xauj xauj ntawm lub hnab nyiaj xwb na yom. Ho qhov no ces lawv yuav kom xws li mô tả vấn đề, qhov no ces kuj yog ib yam li pas tas thiab xwb na yom. Nej xaus rau hauv no ces nej nias lub send no thiab xwb na yom. Các vấn đề về phòng trò chuyện. Thiab muaj ib txhia na yom, qhov tseem ceeb ces yog qhov KYC no na yom. Muaj ib txhia kuj mus noog txog qhov KYC no kawg nkaus li na yom. Ces peb sim mus twj qhov no saib zoo li cas na. Nhấp vào mẫu danh mục bên dưới để gửi email cho chúng tôi, chúng tôi có thể giúp gì cho bạn. Dịch và chờ thêm các kênh để mở vì lý do bảo mật. Vui lòng không gửi cho chúng tôi email kèm theo chứng minh thư của bạn. Không có quy trình lựa chọn thủ công hoặc danh sách chờ đợi. Biểu mẫu này dành cho những người tiên phong có vị trí đã cố gắng hoàn thành quy trình đăng ký và muốn báo cáo các vấn đề với quy trình này. Nếu bạn có mối quan tâm khác về KYC, bạn có thể sử dụng biểu mẫu này để biết thông tin chung về KYC. Vui lòng đọc trang KYC của Wiki cộng đồng tại đây. Yog hais tias nej xav paub ntau tshaj ntsis ces nej mam li mus twj qhov no na yom. Đã nhận được vị trí cây xe và đã cố gắng hoàn tất quá trình đăng ký nhưng có một sự cố. Yog tias nej xác minh tsis tau na yom, yog tias nej xác minh, nej mus kuaj cây xe tsis tau na yom, xws li tias nej twb ua zoo tag nrho lawm na yom, nej twb thaij duab zoo, nej twb kuaj nej cov ntaub ntawv zoo, es ua cas nej tseem tsis tau lees cây xe thiab no ces nej mus npau kaus lawm no na yom. Ua ib yam li peb Hmoob xib kom na yom, ces nej yuav mus kom tom daim npab li hov no, ces nej tuaj kom rau hov no na yom, ces tuam tshab pis yuav rov qab saib xyuas lawm na, rov qab saib xyuas dua na ces lawv yuav rov qab kho rau nej na yom. Qhov xwm pob no na yom, qhov no kuv xav tias nws kuj yog kawg thiab na yom, nws kuj yuav zoo heev na. Có thể về lừa đảo hoặc kẻ lừa đảo, nhóm nòng cốt có thể không trả lời nhưng thông tin được ghi lại. Qhov no na yom, qhov no xws li tias peb ib co na yom, qhov no ces peb yuav saib xyuas zoo tshaj plaws na, peb ua zoo tshaj plaws na yom. Peb txhob da saum Facebook na, zaum no ces peb txhob da saum Facebook tias peb yuav muag nyiaj pis, peb yuav muag, tam sim no ces tuam tshab pis tsis tau pub peb muag nyiaj pis na yom. Yog tias leej twg da saum Facebook nws muag nyiaj pis ne, muag tais khuam pis ne yom, muag tais khuam pis ne, thiab nws ua ntau lub pis ne, thiab nws yuav nyiaj cai xe ne yom, xws li tias ib yam li kuv pab koj cai xe na yom, koj thov kuv pab koj cai xe, kuv tseem yuav koj nqi thiab no ces koj npauv kauv rau hauv no na yom, koj npauv kauv rau hauv no ces tuam tshab pis nws yuav tsis teb, tej zaum nws yuav tsis teb koj, tiam sis mas nws yuav muab koj cov ntaub ntawv uas koj sau rau hauv no khaws tseg cia rau hauv no na yom. Hnub twg kuv ua ntau zaug na yom, muaj plaub txog tsib tus npauv kauv kuv rau hauv no ces lawv yuav muab kuv khuav na yom, lawv yuav muab kuv lwv tawm hauv lub tuam tshab no mus na yom, lawv tsis pub kuv nyob rau hauv no ntxiv lawm na yom. Lawv yuav muab kuv tus tais khuam no kaw na yom. Tiam sis hauv no yog tias koj npauv kauv tsis tseeb, lawv saib xyuas zoo tag, lawv tso neeg saib xyuas na yom. Saib xyuas tag yog tias koj npauv kauv lawv tsis tseeb no ces koj ho yuav raug kaw li thiab na yom. Koj ho yuav raug kaw thiab na. Ntawm no ces lawv yêu cầu koj muaj tej ntaub ntawv tsaus ne, muaj ntaub ntawv tsaus ne, muaj tus neeg ntawd, ib yam li tias nws tus Facebook ne, nws tej ntaub ntawv ne, koj muaj nws tej ntaub ntawv tsaus thiab koj pom nws tsaus no ces koj npauv kauv rau hauv no ces tuam tshab yuav muab nws tus lej tais khuam no kaw na yom. Cov no ces kuv tsuas lam tham txog li no xwb na yom, kuv coj peb los saib ces muaj li no xwb na. Ho yog tias cov paub mus saib no ces mus saib tau na yom. Ho yog tias cov tsis paub mus saib no ces tsis tas mus ua na yom, cov no ces tsis mus ua dab tsi na yom. Ho yog tias nej cov kuaj tsis tau xov tooj thiab kuaj tsis tau nkawd maib no ces nej yuav tsum mus na yom. Nej mus, yog tias nej xav paub no ces nej mus nug hauv no. Yog tias nej xav muab cov lus tshais los rau ua lus Mes Kas xa mus rau hauv no na yom, ces kuv twb qhia nej ntau ntau zaug lawm na, kuv kom nej mus download lub no los na yom. Download lub no los dịch rau nej na, los tshais lus rau nej na yom. Xws li tias kuv sau lus Nyab Laj no yom, kuv nyob Nyab Laj teb na yom. Kuv xác minh tsis tau kuv tus Gmail na yom. Tôi không thể xác minh được Gmail. Saib na yom. Tôi không thể xác minh được Gmail. I can verify Gmail. Kuv tsis paub tej lus Mes Kas na yom, kuv lam twj xwb tej phooj ywg na yom. Nej sau li no tag ces nej muab sau tshiab ces nej sau tshiab tag ces nej mus rau tom lub pis no ces nej mus ntxav rau hauv xwb mas yom. Qhov no ces kuv xav tias nej mam mam saib mam mam ua ces nej ua tau kawg li xwb na. Kuv coj nej los txog li no xwb na, nyob zoo sawv daws na yog. Yog tias leej twg saib los txog qhov no lawm ces pab tiv tas kuv tus kênh YouTube thiab na. Ua tsaug. Yog tias muaj qhov twg tsis paub ces ntsib kuv Zoo Xyooj na.